Tabuk malkhung patimungo thwinairokni samo thangwi bachakha haste hapang. Thanai 25 June salmario Kailashaharni Mailwng ADC village amchaini English medium school ganao malkhung patimung patima bai patima thaio khoroknwi lamao himwi tongnai thwimani. O patimungni koktwma khwnamani logi montri Tinku Rai khoroknwi thwi thangnai nukhungo thangwi 20,000 rang chubachu khlaikha. 25 bororok koktwi salni horo Kailashaharni Mailwng ADC village ni Thakur Singh kamio English medium school ganao 208 National Highway lamao himwi tongmani jorao malkhung phaiwi thutai riphaikha. O patimungo bebagwi khorokdok bororok sak dukhu mankha. Amchaini lukurokni chaitomung bai borokno Singirbil Gram Konika Memorial Primary sakham nogo sak naikolna bagwi twlangwi thangkha. Sak naikolnai Doctor Satyajit Dotto khoroknwino thwikha hwnwi sawi rikha tei khorokbwrwini bisingo khoroknwino Unakoti Hangkor sakham nogo kaham sak naikolna bagwi rohorwi rikha. O patimungo khoroknwi thwima bai Singirbil amchai rwgwi ur patijak. Tungphlajak lukurok Konika Memorial Primary sakham nogo habwi sakham nokni manwi khwnwino khobwi Doctor Satyajit Dottono butok khlaikha. O patimungni koktwma manwi patima thaio tong kwchang khlaina bagwi Hangkor Police Super Kanto Jongir, bwkhaste police officer no khobwi Unakoti Hangkorni Hangkor Naikolphang Torit Kanti Chakma patima thaio thangwi sogwikha. Kwbangma police tei TSR rokni chaitokma baino patimungno tong kwchang khlaiwi mankha. Phiyaba patimungni salsani yagulono o malkhung chaloknaino romdi hwnwi sanmung salaiwi lama kasulaikha amchaini lukurok. Borokni sanmung thwi thangjak Nikendra Debbarma tei Bidyabagi Debbarmano chubachu rina bagwi tei malkhung chaloknai Omir Singhano dakti romnani bagwi sanmung. Jora kwdwkma romwi lama kasumani yagulo Hangkor Naikolphang borok bai kok samani yagulo lama kasumano rosawi naharkha. O patimungni yagulo Kailashaharni 52 Chandipur amchaini MLA eba hasteni montri Tinku Rai thwi thangjak Nikendra Debbarma tei Bidyabagi Debbarmani nukhungni bororok bai kok sakha tei haphangni bwkhaktwi borokno chubachu rijaknai hwnwi sakha montri. Jak Nikendra Debbarma tei Bidyabagi Debbarmani nukhungni bororok bai kok sakha tei haphangni bwkhaktwi borokno chubachu rijaknai hwnwi sakha montri. Montri Tinku Raini bwkhaktwi o patimungni koktwma manwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha belai kha khamchajakha tei montri okrani phanni bisingtwino thwi thangjak nukhungni bororokno 4 lakh 4 lakh khlaiwi bebagwi 8 lakh rangni chubachu rinai hwnwi sakha montri okra. 13 July tangsal dipor damnwi tama jorao Singirbil amchaini tongnai eba 25 June salmario malkhung patimungo thwi thangjak Nikendra Debbarma tei Bidyabagi Debbarmani nukhungo montri Tinku Rai thangkha. Khungnwi nukhungni bororokni yago 4 lakh 4 lakh rangni sanction letter yapharwi rimani aboni yagulo montri Tinku Rai sakha, montri okra Doctor Manik Sahani phanni bisingtwino 4 lakh 4 lakh khlaiwi khungnwi nukhungo riwi rikha hwnwi. Montri okra sak baithang phaiwi cheque riphainai hwnwi tongmani, phiyaba kaisa samungo kubuljakni bagwi phaiwi manliya, aboni bagwi ani thani rohorkha hwnwi sakha montri Tinku Rai. এখানে 20,000, 20,000 দুটো পরিবারকে দেওয়া হয়েছে। আর এটা নতুন নয়, আমরা যখনই আমাদের কার্যকর্তা বা সাধারণ গরিব মানুষ যখন বিপদে পড়ে, আমরা চেষ্টা করি, অর্থ নয়, আমরা চাই যে তাদের পাশে থেকে যেন তাদের সেই সমস্যার আমরাও অংশীদার হই, আমরাও যেন তাদের সমস্যা নিবারণে ভাগী। আর দেখুন, আপনারা জানেন, কয়েকদিন আগেই এই সিঙ্গিরবিল এলাকাতে একটা বড় দুর্ঘটনা ঘটে, গাড়ির নিচে পড়ে যায় কিছু লোক। এর মধ্যে দুজন সঙ্গে সঙ্গে মারা যান, কয়েকজন হসপিটালাইজ, যারা চিকিৎসাধীন রয়েছেন। তো আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী নজরে যখন এই বিষয়টা এসছে, মুখ্যমন্ত্রী সঙ্গে সঙ্গে মুখ্যমন্ত্রী রিলিফ ফান্ড থেকে একটা স্যাংশন মেমো দিয়েছেন এবং আজকেই তাদের সেই টাকা ঢুকে যাবে। 4 লাখ টাকা করে দুটো পরিবারকে দেওয়া হয়েছে, যারা মৃত্যু হয়েছে যাদের। আর বাকি যারা অসুস্থ রয়েছে তাদেরও চিকিৎসা সরকারিভাবে হচ্ছে, তাদের চিকিৎসার ব্যবস্থা। এবং এই বাড়িতে আপনারা জানেন, এখানে যখন থেকে আসছি আমরা, আমি বেসিক্যালি আপনারা তো জানেন, এই নির্বাচনের পরবর্তী সময় থেকে এই এলাকাতে আসা হচ্ছে। ইলেকট্রিসিটির connection already DM সাহেব দেখেছেন এবং বিডিওকে নির্দেশ দিয়েছেন, ইলেকট্রিসিটি চলে আসবে শীঘ্রই। ওদেরকে রেশন কার্ড আগে ছিল না, রেশন কার্ড ব্যবস্থা করে দেওয়া হয়েছে। তো যেগুলো যেগুলো দরকার তাদের, সেগুলো আমাদের সরকারি আধিকারিকরা রয়েছেন, সেগুলো করে দিচ্ছেন। দুর্ঘটনা।